HRANGTLINGA then som thum pakuana karlova poiral te chu anon thleng tamaya valupa mau khelale tlangwal somnga rol te chuan thei top chuin an lo kap tangek maile poiral te chu an tal boina samaya riang tlangwal roden silai an kap ruak chia tia chuan poiral te chuan an kap let vele ngal ngek boka poiwal ten silai an kap ruak chia riang tlang lamin an silai mu so zoin an kap let vele ngal vata chumi zo vele an tlan chia san le ta chu tianga anin ban lek tak zo zowa chuan poiwal rote mi za emo chau anom to a riang tlang lampo mi somnga emolek an om ve thawani chan khan rem tak an mu lo wangin lo lampuna a top thlen pui chu an ngam zan lo ani bera ma se poiral te pon chu tianga beizui reng chu thil ti mi ani lo tiang tha thiam ve tho mai an Pasaltha thangbil chuan zui tori lo turin atita a anaute zinga arin ngam deute ko khomin an dan tur an ngai tu ho nek neka nekina chuan khuang lian khomi puite kha khonge an kalang ti chu anin zo na lian berani a an mu dhana kha chuan an kalna tur om reng alang silo nu an mu ber la chu tlangwal ho tlan na lam ani boxi a angai na hrelo tak mai chuan an ngoi le thap thina atopa chuan Pasaltha thangbil chuan tlangwal panga te khan kanau ngun luai le apolte marlam pan tur te kha wazong taula atopa bayata na kan khe riang tlang ho hi an chim om hle maya ni khat kal lekin kan nei taboka i beilo lo tiangu hetianga kan thla zale na ni chuan min ti boi reng don tlat na mai i u thang bilan ati e han tiang chu tin atlangwal hruai zong tenen ron kal vek ro se tin tlangwal ho chu atir chuak ta a tin riang tlang chu ni khat kal zeta hla alani poka ami mek ten khuan thlen ma a pha kha simi vek tumin anin pu cha le ta riang tlangwal rul te po an kal zela mi somnga tha emo chau an ni to sia poi Pasaltha thangbila han ter phatur an om lo wangin lo lam bun po an ngam lovani fi nga vel zat an kal le nu chuan mi hring sul nu an mutatlat mai tlangwal te chu an ding thapa an sul mu chu mi zarwal te meu sul nu an awangin khuang len khuwa an puihlanin poiralin an khuwa riang tlang an lo beyem ni ang ti chu an ngai tuana ani a valupa mau khela chuan tlangwal som rul khan nunglam lo veng ula midang som rualin kan ma fing khat om vela ma in lo hruai don nia tin an kaldan tu ruwa manna asiam zo a an numu uluk zeta a thlek kwal wang nu chuan nia kan mu te chu a en uluk kher maya nikira chuan e khai kan niak mu hi ral sul nu ani ho lo mai mi pui rual sul nu ani e hei naupang niak te po akat nuka an bung ro nga na nu po a om nuke hei thul hun na nu po mun lia akuak chuk hi heti ani chuan khuang lian khomi pui te khan kan kholaman pan ani ngat mai ti te u ipo wat tiangu tin an kal le ta hloka thim rualin khuang lian khomi pui te chu an po ta anin mukhom chu chalbuanga a hlim khera mai eitur han nei ang ei hoin anin no puarmol mola khuang lian kholal lalbuta alo kala valupa mau khelabula chuan nangni omlo ula kan nu nau tenen lam kan mang vek om sia inzara liao nungdamala om kan ni e ati chia valupa mau khela chuan lalpa mi han thathiam ramla keinia wanga numdamala om in ni le ni lo chu in Pasaltha keiche ke hi han zot ma support te tin akal san ta daya Pasaltha keiche ke chu
a hoi vula riang tlang wal upa chapo zachu a nge ngul hle mai mo an khuwa ral tlan po a phur om lo hle mai alo ti ve buya ma se a tua te ma chuan an mil thlot lo ani lalbuta po a chunga alom lo hle maya ma se voi duai lo sapui laka khuwa lo ven him to na chu thei ngil sak mi ani biak si lowa chu wanga thaen le ngot thin ani renga walupa mau khela chu aron let ta a khaile khuang lian khomi puite u engkim tlang taka soile ti hi a thanga ye khuang lian lal le upa te pasal tha te le walupa chenin in om veka keini riang tlang wal ro te hi in pasal tha keiche kalaka kan lung oi lo tak zetani maro chu in mang an laya in thiar fi him ero kan du lawa hei hi ka zo tu chewani tuna hian khuang lian mi paral kai the mi som ni tha zet in la oma keini riang tlang lama mi som nga tha kan la om ve bokani kan tang ruala ni chuan kan poi ral te hi kan bei boi hle theidona maro chu an pasal tha thang bil ber hi kan kap thulo ani chuan abai pui tur om tu ma kan om lo ani chu wangin lo lam bun hi thaviau donin langwa se mani lu zor na mai ani maro chu mi pui te him nan kan bei ero anga yang chu ta tak chuan in pasal tha emo in lal te mo po ni se keini khokal phunga chuan ral rela anin rol ve ngai lo tun tuma po hian an lo in rol don ani chuan keini riang tlang wal ro te chuan mani sahim na zongin kan kal vekang asira eng emo soya minti boi don lova kan du thala kan che thei don ani chuan khuang lian khomi puite tan poi ral kan bayang lodan kan tumanga indu thlang ro le ati talo lowa khomi puite chuan tlom ngai chu ula poi ral chu mindan sakram ro anti lom hloma lalbu ta pon e khai riang tlang walu pa te thu ni ro se alo ti ve poka pasal tha ke che ke ero alung adam thei tlat lo ma se thu na ya in rol atum ve chen chuan riang tlang wal ro ten an kal san vek don sia an kal san ani chuan mi paral kai thei po mi som ni emolek anom to ani si an nun ader thong don hle ani chung zong angai to nu chuan riang tlang wal ro te kuta inga chu arem ti ve ta walupa mau khela chuan ole chuti hani chuan riang tlang wal rual pangain fing khat vela hla ma wa huai sela tin khuang lian tlang wal mi somin tar chak lo deule liam tuar te boi pui bok sela inin dai lo ni chuan khuang lian wal mi som dang in la om tho kha midang zongin poi ral ron nai te kan lo bei le tang maro chu kan trang rei thei don lowa kan ron tol ret don ane khaile mani pan lam tur cheu ipanang ukhai poi ral te hian min ron phale trep to in arin omania ati chuan an thota sanga walupa mau khela bok chuan tlangwal pathum kawin kalwang wang taula heta tangin kan khuwa riang tlang hi nikhat kal zen zon ani a cholwa in kalngar ngarani chuan warolin in thleng thayang kan san sin hi han in han ril donia tin min pui turin an ron thok chuak bokanga keini ero nu naute nena ron in chom tur kan ni a kan khoram chin kan ron thleng man chau mai thayani naktu fere hun om vela kan khoram china ron thlen man tumse chumi ma chu kan lo tang thei e mang chumo eng po ni se man mo takin kalwang awang ro tin kholama mi pun turin atir liam hal boka mi puite po anin zui chuak le ta duma in zani khuwa in chal anni boka khuang lian mi pui zarual te meu in zui chu an kal dula ahmalama mi ten fing khat vel an kal nu poin atnung lama mi te chu an la thu veu thei hialani an zawaya an din kim meu chuan ahma sadera mi te chuan fing hi lai an kalman thela
valupa mau khela ruwa manangin tlangwal somnga rual te chu mun nia anin then le a ma a an tiang bokhan in ban lekin an lo ti khotlai le don ani poi ral po an film khur to hle maya ma se thim zinga tanga lo chang an ni boka poi wal rual te chu an lo thal le top thina khriang tlang lampo anin san vele nual thau mai chu tiang renga leng not ar khun hun om vel thleng anin vele meu chuan khriang tlang wal te chu mi som li tha emo chau anom to a poi wal rual te po mi som sari vel lai an la omane valupa mau khela ten poi ral an lo chan hun sia ania midang ron tlan te pon an tlan pel fel vek to a poi ral ron tlan te ka thluk top tumin tlangwal som ni rual nen an lo chang thapa nichina riang tlangwal ron tlan pel tu te po khan an nung fing khat po tling lowa tran mun an siam vele ngala ma se an ni ero mi som le panga chau anom to thungane tum dang ang lo takin poi ral ti chu an ron lang har tariau maya valupa mau khela chu angai athata hau lo mai athir wanga ma se thom le mu re anei si lo wa chuan an bei zui don talo emo ati man hiala chuti lai chuan mei cher eng thlia hi an muta in ring ranin an bok thapa chutia mei cher an ron kenta ka chuan ka fu an ol pha don hle ti po riang tlangwal rual te chuan an thrathia maya ka hlom top tuin an silai po an tin uluk renga ma se valupa mau khel ero angai atha thei reng lowa naw te u a ma zonga mei cher keng lovin atu na taka mei cher non keng khu ka ngai atha tlat lo mai ingai changlok tiang u atita mau tluk emolek an ron nai to tia chuan mi som ni tha emolek an ni ti valupa mau khela chuan hrethiam ta midang som nga chuang kha khonge anom ta kang le ma se engma ngai tu na man ani talo anin pomchil tak nial don tia chuan thalan thla le ta anin nei boka mei cher kenga ron kal ani bok nen poi ral som ni rol te chu an thal ngal phiar tamai ane ma se silai an kap ruak che chu an hnunglama tangin silai lo puak vele tatlat mai an ma ni lam hoi nge in ani le ngala riang tlang wal te chu an thal ngal topa an thei angin in phen na tur an zong boka ma se mi som nga tha zetin an ka ron ania an ni mi som ni lek te chu an mang thel tamai ane valupa mau khela po adar veilama le amal ding lama an ka fuwa midang pathum te ro thing phena tran mun siam an ni boka poi ralin anon ka ve le akhan anin phen na thing chu le hualin in phen nan bok an mang le ngala poi pasal tha thang bela chuan tlangwal somin lo han zui taula heng ho hi keinin kan lo bel sianga nge tin anaw te chu atir liam ngala ma se koi khat po an koi main silai apuak rile ta dur mai le silai rik dana chuan mi som thum chuang silai ri ani tlat maya pasal tha thang bela chu ating wata naw te u tran mun siam ro kan naw te silai ri ani hau lo mai tin kong chak le kong thanga chuan an bet nga thapa ma se are vong thunga valupa mau khelapon silai ri ria chuan tu te omo puitu an nei ani ring dewa ma se puitu tur om angai tu fe nu pon puitur om an om tlat lo ani nichina silai ri khachu mi som thum lai silai puak ri ani sia lekina chuan thang bilan anaw te zinga pani tir le in thil om zia han en chiang turin atileta ma se tuibur muam da om vela po an la re wang thau mai chuta zat chuan an lo chang khiu ani aring ta chuti lai tak chuan an hnunglama tangin voi thum lai silai puak rile tatlat amai tlangwal pathum an thalngal topa chu vele
riang tlang wal rual thing in phena om te chu poiral mi somlit te chuan an han ka ron le ngek mayale riang tlang tlangwal thing phena biru te chu an chik hrup hi ani bere thing phena chuan an taksa kimin an biru thei si lawa an taksa lang lai an ka fu chia an tal na lama mun dang fu le in an tluta vek thawani valupa mau khel ero amut nga in alamureng thunga silai ri are chia tia chuan poi ho nunglam atangin silai apuak ri vele ta ula ma se tan mun siam sa ani boka riang tlang wal mi som thum te silai mulaka chuan mi som emo chau an thlua silai ri are chia chu thlaki vun engdul rui noya chuan chulai muna poi wal ro tele lu sei wal ro te chu anin sam ta buai mai le chutia anin sam chan chia tia chuan valupa mau khel chuan khonge in pasal tha thang bila hi om alu la tura lokal ka ni e tia pasal tha zal rang au lo ri hi a hreta a pasal tha zal rang o a hrechi chu dam song hian a in hreboka patling na tuar che rong thom le semin khakri chor kara chuan keima lal sai ngura pasal tha HRANGTLINGA kaninga ye tia HRANGTLING out thom a hrele lek phei chu valupa mau khela chu che thei si lovin anui suka khuang lian pui tura kal ve talo riang tlang pasal tha te pani chuan an thian kal ta te chu an ngai tu le maya a ma zana thla pui seki vun bula arsi alo lan phei kha chuan an ngai a thalo le zuala in tiam rualin tlangwal som le panga an hruaya lal le upa te hena sa eng emo beisaya zan ni chau riaka an kal tur thu an thlera ma se lal le upa te chuan an lo phal zan lowa HRANGTLINGA le zal hranga ten tlangwal zathum le somnga thua an la omalom tia an nor lui ve ta ga chuan an phal ta shramane tuk thuan ai kham velia tlangwal som le panga viak thadeu tenen chuan khuang lian kholam an ron pan ngal nal hi alo ni a valupa mau khelan tlangwal kalma satura atir te nen atangin pasal tha soiloya thi thu an riat lek phei chuan an thin rim kher mai atlem zok valupa mau khela te chu an tlom manang ti lau rengin atlan ngotin anon tlan pur hi ni vera khuang lian khomi pui tele an lalte han to point tu ma belowin an tlan tlang zela khuang lian mi pui te ro pasal tha zal rangale HRANGTLINGA te mel an mu chuan an lom kher mai an outwal nge a an thla amuang hlia mai ani ma se valupa mau khela te nen anin to main valupa mau khela te khan bei an lo tok man ta sia an silai ri chau an hreman ta ni ma se ruwa man na siam ngal watin pasal tha thang bilan mi som aron tir dekha an lo thalve ngal veka tin mi pani atir le te po pasal tha zal rangale HRANGTLINGA ten kong chaka tanga zuanin an sat lum ngal ve poka chumi nuwa po thang bilale a haute an langoi thapa wangin an ron vele ta hriawa riang tlang wal pathum ten silai han karika poi rualin an ka ron sia kha ron ka ve ngalin anin pom chila anin sam ta noi kha ne tin pasal tha zal ranga thin rim lutukin poi pasal tha thang bila a chongat tareng boka chutia ama ming mer mewa aw lo thom thang bilan ma hriata ka chuan aron pan ve ngal chera mai le in zonga in pan ve ta chu kar lawa anin ma chhon tareng maya ma se poi pasal tha thang bilatan thila boi thlak tlat mai anin sam chung rei lo te a chuan anaw te chu mi so me molek bang to in an ban an phara anin pevek mai ani ma se pasal tha zal rang chuan thangbil kalu ila thaini chuan inaw te nen hian himdamin in kirle vekang tin atiam ngal tong boka
HRANGTLINGA ron kal na in Pasaltha zal hrang keiman kalo bei zo ka nge tin zal hrang ma chuan adinga ma se Pasaltha zal hrang chuan alo du lo na samai HRANGTLING I u le I pa phuba I lak don khan ka kian se ni kha tun tum chu ka hun ani ve to e ati ve tatlat amaya HRANGTLING apon rathiam takin a in thir film san vele ta zoka rol thara ani tanga alo kai hruai soilue phuba la turin zal hrang chuan a chem hriam vervor chu avei vung ngal fura thangbila arang lutuka person zoin a in siam rem vele ngala khual kai Pasaltha pahni te du tho taka chetan han tho tak tak mai zong an chemin khakri chu ari chor reng mai ane thangbila chu atuana thadeu zok emoni ti tur hi ani a ma se Pasaltha zal hrang chuan ton hriat anei hnem baka in sual a thiam zok hle thonga chung nung zok omlowa anin bei fe nu in Pasaltha zal hrang chuan thangbila dar sa thlak top tumin a chem chu a chuk sa le ta thangbila pon rang lutukin a chema loin tang tlewin zal hrang ngong fik mok tum hian a chem chu a vai le ve ngal zoka ma se zal hrang chuan a chema a chuk sa rual khan thangbila ke a alo pet phet ngal zo chuni in chutia thangbila rin lo lutuka zal hrangan se ta tho chu adin chu puita thangbila chu atlungal thuaya a chet le man main zal hrang chuan a maya tak atlo le ngal chor boka alu hei chu a che amon pha ngal kher mai a chem ken na lam aban chu a sa bun sak le ngal mok boka thangbila lu hei po a hei rei lo kher mai aban bung chu domin a then choka Pasaltha zal hrang vek chuan khaile Pasaltha ini angin ka zana kalan tirang che thing thila kun ngal ro ilu kala done ativot arai mai thangbila chu muang cha nga chetia tin a thing thi ve ta zal hrang bok chuan kanau Pasaltha soiluelu ilak mana phubalak nan ilu kala ve e tin poi Pasaltha thangbila ngong chu a fik ngal moka riang tlang wal rol te chuan liam tuar valupa maukel chu an poi som ngal mola thangbila thi te anaw ngun luayan a hriat huna entin tak ngayang mo chutia an hlo te ber an tukzal ta ka chuan chokopuar ai lo khuang lian mi puite chu an chol ta hloma an Pasaltha ke che ka chuan kan kirle mai do nem niang kan poi ral te po an om to chuang lowa tin an lal le upa te chu aron le ta khuang lian kholal lalbu ta chuan ni ri love kan tlang lo tur ani ang poi ral an ron lian le don tu na min be tu te kha poi Pasaltha ming thang ngur loi u le anaw ten nia a u a thi thu a hriathuna chuan aron thok rip khopang le keini khotan chuan lodan ngam mi ani don lo ati chuan Pasaltha ke che ka chuan mai maya Pasaltha ke che ka ko omalom enge in lo ne ka van duaya le ya ke liam lo mai po lalpa kan kal zela riang tlang kan thlengani chuan ilal na hi I lo don sin a han tilia khuang lian kholal lalbuta thinin atuar talawaniange keichek aru lang rotin soitaila keichuan ka khomi te him na tur hi ka du bera lalna le thunai na in ka khomi te him na tur ka du ni chu atula ni chuan dule ka lupo ka hlawanga ti nia poi Pasaltha hlo om ber po ni lo a u zok po tukzal zo lovin a hliam che ni kha I hliam kha soi ve chen su I ne lo wanga hliam che ane ilu I lo hlawa I van nei hle zo ka ni kha I oma wangin keile ka khomu pui te hi kan thla amon pha thlot lo ni bere ati ta phiar mai le keiche ka chu a hoi lol lola soitur awan ta khera mai chumi san chu chulai hmuna chuan an riak ta
atuk wa chiana thoin an kal le mop mopa tlai lam nitlak ma dewin riang tlang an lut mana tlangwal ten thuan lo thot lok to wangin lal sai ngura le upa ten leika puya tangin khuang lian kholal le upa te chu an lo muaka lal sai nguran mi khwal thlen dan tur soi ngalin upa te chu upa te vekin an thlenga lalpo ama lal sai nguran ami khwal donani tin wal upa po wal upa vekin ami khwalanga Pasaltha te po Pasaltha te vekin an mi khwal donani Pasaltha zal rangan keiche ka chu ami khwal hlau mai le ngala an Pasaltha liam pui tuarero HRANGTLINGA te nu fain an mi khwal thung donani mi pui te ro tlema thei deuh ina an sem thunga tin an nge don le nge don lo wazirin an chung thu an rel thale donani chutianga an boi mup lai chuan Pasaltha thang bilanaw poi khozong zong te hlo ron a king phareng lu sei te zinga an oman rin lo Pasaltha ngur luai pon poi wal zanga rual tenen riang tlang lam an ron pan ve me boka tuang taka an kalzar zarani chuan ni nuwa an thleng thei donani riang tlang lam pon an rin lo ve tho ani wangin anin pu cha ve so boka ni aliam le meu chuan poi wal rol te chuan khuang lian khuwa ron kalpelin zan lama riang tlang wal te le poi ral in baina mun an ron thleng ta Pasaltha ngur loyan a u thang bila ruang cheto tak a mu chuan a thin rim kher mai a ha chang a thial bapa ka u thamuang takhan lo omro riang tlang khomi to phot chu tu ma ka zu alawanga ilu la tu po alu kala ve nge yang tin mituya khap persak saka tikhan HRANGTLINGA then som thum pakwana kan lo chiar zo vele ta chuan HRANGTLINGA hi ngai thathin tu ten engtik hun vela nge ron upload thini la indu tika khongai takin comment nalama min han riu thei ula arem changa a thayani chuan indu hun taka ron upload thin ka tumanga entirnan dar thumle darli inkar emo darli le chan vele darnga le chan vein kar tiang ang chi khanin chundar som pani tanga zandar ko inkar ain du lai hun takha in lo thlang don nia tin comment nalama min sil thei ula alom ngotang